Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Guys, jotono lamsogo ani YouTube channel. Buk cycle ride khlaimani ta bwkhanai bo tereng nam cutting thaka naidi. Bo Dulbari to Ambassa. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ambassa tini Anando Mela tong lo bono tini ko phunukna bagwi tabuk tam tam choli tong sari go se naini bwla hwnkhe tak di. Choli tong sari go se naini bwla hwnkhe tak. Oro thangwi bomo hai system choli tong nai tongnai no video sai sak nai tongdi. Cycle riding khlaina thang tongo. No, no. Dulbari to Ambassa tabuk thanai. To tini Anando Mela tongmani obo boro boro swnamjak tabuk nainai norok joto nai tongdi. Tabuk chwng cycle bai thang tongwi ko. Ang saichung bo him ta chwngdi. Yang masa tongo, yang ang tei masa ta. Tabuk chwng thalai sinai. Let's go. Obo khe tamo hwnjak, bazar hwnjak, oro simi no chwng thanai direct Ambassa cycle bai. Gari bai thanani kai kona go. 20 taka na. Oh, 20, 10 taka na oro thanani. Kaisa. Lengjak pura nobor sip sip kaham tongthotok. Abo bathak nai tongo ta chwng, iko kisa chalama bai no tamni hwnkhe osubida wng bwla mobile yasa romwi wngkha video khlainani. Hwnkhe ba mole cycle yasa romwi yasa mobile chaknani hwnkhe kisa osubida wngbo direct thangwi phunugwi se nai nongno nai tongdi. Once more, once more. Guys, mo ko Ambassa ni Eco Park no nura no khna sabai de. Mane mo yang di khe Ambassa ni Eco Park hwnjago. क्या बोला तूने? Bo bolong digi rogo, mane oro kunu kwrwi do, buphang simi kotor kotor kolok kolok wng tong ta. Obono Eco Park hwnjago, nongno lama thangmani phunuknai. Phunuknai, iko. Darang thang phunuknai hai se. Omo nang da, nang. Iko yang tini o, mane thabya do, nang iko 10 taka nang ta. Kaham ang tong phiya. Oro bui malai lai ta. Girlfriend, boyfriend, oro daily malai lai sari. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Neka ang Eco Park o nongno tisanai phaimani ya do Eco Park o just wngko, just wngko, just wngko, just wngko. Eco Park o borok hap tongni haino mo oro gate o phaima simi ta. Direct tak Ambassa se shoot lai sinai. A few moments later. Oh, no, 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 no. Hello guys, finally ang tabuk nogo sokphaikha. Wngkha Ambassa bazar o berai phaiya, kubui ta nogo sokphaikha. Tabuk yang doklong ni gate gana no oro achukjak ta ang. Wngkha tei sarek suruk malaina kwrwi khe ta ang no norok channel o kwtal hwnkhe subscribe khaina ri. Ani o video vlog bahai wngjakha, video bahai wngjakha norok comment khai sadi. Hwnkhe se norok comment kaisa kaisa ani bwkha bo tong tongnai. Tamo ba video paina lama tiki no twlang tongkha ta. Jotono hambai.